Hai, ripengrang namtokema, good morning sakantinan. Namgipa pringo anga dal·e Sunday school re·angenga. Ia pringni mo sakantinan namgipa Robibar pring ong·china, sakantinan namaskaniko on·atenga sakantinan. Aramarangkoba nisoka on·ataigen ne. Songsade chingni ramako sisretpen rama tariaha, alamala. Ramade ong·ja, ramade mo. Da·o ian tong·saona soktaengjok, adikta chel·kala chingni gilja nokonade. Angade somaina rikna ge·na nanga iarango. Ia chingni songjatchi ian biap. Da·o a·sariona sokengjok, a·sari ian chingni songode bang·kal, gittimode bang·kalgipa ong·aia. Biaprangba lamla namba kal·engaha. Scenery-rang mo, samrang gittim ba·enba. Nitobaengjok. Ge·sa cover video tariningen ia biapo silkalan, da·o chibol ritim chokade. Somaikoba rikna nangaia, ade nok chel·kalem gilja nokona mo. Da·ode ian skul nok donggipaona sokejok, iade uan skul nok. Skul nokba ia gital riktaijok kade. Busu gitchamsa ka·enga. Gital riktaiachim. Da·ode ian nigam nigam dakengjok chingni gilja nokona, skul nok bade de uan sokai nok. Dongol tangbapilaia pringnibaon. Rama chel·kala jokona mo. Aro ia chipakde, ni janggil chipakde ian bolsal rijap songni kange dongipa. Bol dongdijok dongade, indiba alamala dongkuenga. Gospel arako video upload ka·eming views-an dongsrangja, dakenbana alamala vlog-rang tariatenga mo. Ba. Da·ode ian gilja nok soknakenga, rama ian sokangairok ia ja·man. Ian ne chingni gilja nokde. Da·ode Sunday school matsenba baplenga, noktangchina. Tandakesan vlog dirangko nisokataijok mo. Timing nisengba sakantiko mitela, ia somoio pilak. Mitela sakantikon.